Nyob zoo na, cas nim no los saib hauv YouTube no cas seb txav txog qhov twg los tab pom qhov lawv tham txog kev mus pe niam pe txiv pe neej tsa, mus pe tshoob pe kos xwb li. Es nej tseem tsis paub Hmoob kev cai los? Kuv hais li no, thov txim na, nej cov ntseeg na, kuv thov hais tias nej ntseeg nej tsuas ntseeg qhov uas nej ntseeg xwb. Nej ntseeg hais tias nej tsis teev dab tsis teev qhua, nej tsis teev dab, nej tsis mus hawm dab tsis mus pe dab xwb na. Ntawm kev neej kev tsav kev kwv kev tij, niam tais yawm txiv no qhov no tsis yog dab na. Yog nws tus dab mas yog tus uas nej tsis pom nej lam mus pe, zoo li pob ntoos nej lam mus pe, tus dab txawm nyob hauv los nej tsis pom na. Ces qhov no mas yog dab os. Nej mus txi dab, nej daim ntawv xwm kab, lawv hais tias muaj dab, nej hais tias tsis muaj, nej twb hais tias tsis muaj no ua cas nej ho ntseeg hais tias yog mus pe dab thiab no? Dab tsi los nej hais tias dab tsis muaj, tej tuag los nej hais tias tuag lawm. Tuag lawm mas tus ntsuj ya puag saum ceeb tsheej lawm mas tsis muaj dab li lawm. Ua cas nej ho ntshai thiab mas? Thov kom nej ntseeg los nej tsuas ntseeg qhov hais tias tsis txi dab tsis teev dab xwb os. Tiam sis kev pe no mas Hmoob txoj cai na, nej yuav tsum xyaum pe na. Nej paub tias peb Hmoob no nim no peb Hmoob tej txuj ci kev cai no poob tag na. Cov hauv lab fua lees uas cov uas txiv plig lawv tuaj khaws peb tej txuj ci coj mus siv na. Phau ntawv zaj tshoob kuj yog nyob ntawm txiv plig na, txiv xaiv nyob ntawm txiv plig na, kev pam mob pam tuag nyob ntawm txiv plig na, kaj tshoob kev kos nyob ntawm txiv plig na, kev ua nyuj dab npua tais nyob ntawm txiv plig na. Ib puas tsav yam txiv plig ua tus khaws na, es ua cas peb Hmoob ho yuav tsis khaws? Es txiv plig ho tsis yog Yexus los? Txiv plig kuj yog ib tug Yexus, ces txiv plig ho khaws cia. Yuav tsum tsom kab tsom kwm peb yog Hmoob, ib haiv neeg coj lawm ib yam. Yog koj tseg qhov koj tsis ua lawm ces koj hais tias koj puas yog Hmoob no xwb os. Tias kuv ntseeg mas kuv tsis pe, pe mas txhaum no mas thov tias koj tsis txhob yog Hmoob os. Koj txhob noj mov Hmoob, txhob hais lus Hmoob, txhob mus nyob tsev Hmoob, txhob hnav khaub ncaws Hmoob. Ciaj li koj ib tug koj mus txia mus ua cuav rau nrog mab nrog suav nyob li, tseg kiag lus Hmoob txhob hais, mov Hmoob txhob noj li no mas koj mus ua thiab. Koj tsis los coj Hmoob txoj kev cai los kuv tsis hais koj, tiam sis koj tseem los hais lus Hmoob, ua li lus Hmoob, noj mov Hmoob, hnav Hmoob, hais lus Hmoob thiab ces qhov no ces tseem yog Hmoob li kev cai thiab os. Pe peb tsis tau mus pe pob zeb pob ca, tsis tau mus pe xyoob pe ntoo. Peb tsuas pe peb niam peb txiv, niam tais yawm txiv los yeej yog yus niam yus txiv, yus niam yus txiv los yeej yog. Koj yuav ib tug pog ib tug poj niam los, poj niam los zeem yus niam yus txiv hu ua niam ua txiv no, yeej yog yus ib tug nyab. Cheb luag tias cheb qab plag qawj qab yiag to los ua peb neeg, ciaj yog peb neeg, tuag peb dab, tuag yog peb xeem, ciaj yog peb neeg. Koj mus ua luag ib tug vauv los koj yeej yog luag ib tug vauv na, koj yog luag ib tug me nyuam na, lawv yeej yog niam yog txiv na. Yog koj tsis yeem mus hu lawv ua niam ua txiv, koj tsis pe lawv, koj tsis tsa tes, tsa koj sab tes mus pe lawv ces koj tus poj niam los koj tus poj niam tsis hu koj niam koj txiv no koj puas chim thiab? Koj yuav ib tug poj niam los koj yeej tus poj niam, koj tus poj niam na tsis yeem los hu koj niam ua niam, tsis yeem hu koj txiv ua txiv, Koj tej hlob los tsis yeem hu, tej yau los tsis yeem hu, niam hlob txiv ntxawm los tsis hu, tej pog yawg los tsis hu. Tus ntawd tsis yog kuv niam kuv txiv, tsis yog kuv kwv tij, koj puas npau mas? Yus ho mus ua los ib tug vauv, yus txawm yuav tsis yeem mus ua ib yam tsi. Qhov nws mus pe, koj pe txhaum tsi, tsis yog txhaum Yexus, yog txhaum koj xwb os, txhaum xib hwb xwb os. Ces mus coj nruj tsi lus, nej ntseeg lawm nej muab nej txoj kev cai Hmoob no tso tseg tag nrho, tsawg tes vais xwb twb txhaum thiab. Lawv pam ib pluag koj noj koj tsis ua tsaug koj mus ua Yexus tsaug thiab. Koj xav li cas? Cov zaub mov ntawd tsis yog Yexus ua tus tsim los rau koj na, yog koj sab tes mus khwv los na. Yog li koj tuaj txog rau kuv, kuv ua ib pluag rau koj noj, kuv tua ib tug qaib yuav ib pluag qab koj noj, koj tsis ua kuv tsaug koj mus ua Yexus tsaug. Cov zaub mov no yog koj tawm nraum zoov es koj tsa tes hawm lub ntuj lub teb, tsa tes hu Yexus es zaub mov cia li los pawg qag lug ntawm koj lub taiv, koj tsis tas ib mam nyiaj, tsis tas ib phiab ib txiag li, tsis tas tau zog li. Koj yuav noj nqaij los hais zog xwb, nqaij pawg lug ntawd. Koj yuav noj mov los mov pawg lug ntawd. Koj yuav haus dej haus cawv los dej cawv pawg lug ntawd. Koj yuav tsheb los tsheb twb pawg lug ntawd rau koj. Koj yuav mus qhov twg los tos koj nco xwb koj txog qhov ntawd lawm. Koj yuav ya los koj thiaj ya tau lawm. Qhov no mas li mus ua Yexus tsaug os. Tiam sis ntawd ne, yog koj tsis tawm hw, koj tes tsis tawm hlwv, koj tsis mus tiv tshav, koj tsis nqa riam, koj tsis nqa taus, koj tsis nqa hlau, koj sab tes tsis mus ua, mov los qhov twg los, nyiaj los qhov twg los? Yuav tsum ntse, yuav tsum paub na, nej cov ntseeg na. Nej yuav tsum paub na, nej twb yuav mus kawm los yog tsis ntse. Kawm los yuav tsum ntse na. Yog kuv los kuv chim thiab, yog koj koj chim thiab. Lawv yuav koj ib tug ntxhais, lawv yuav tuaj lawv yeej tsis hu koj ua niam ua txiv li, tsis muaj ib lo lus zeem hais tias tuaj tsis ua koj, tuaj mus pe Yawm Saub hais tias ua yog muaj Yawm Saub kuv thiaj tau koj tus ntxhais no, koj xav li cas as? Yog txiv yuav nyiaj tsis muab nyiaj rau yawm txiv, muab nyiaj pov saum ntuj muab rau Yawm Saub tsis pub yawm txiv txais no, ho tsis muab rau koj, muab rau Yawm Saub xwb, koj tsis txhob txais nyiaj ntawd. Hnub no koj yuav noj nqaij es vauv hais tias cov mov no yog Yawm Saub muab los ces kuv tsis pub koj noj, kuv noj xwb no, koj puas tu siab mas yog? Xav zoo zoo os nej cov ntseeg na. Nej tias txhaum, nej yuav txhaum dab tsi, hais qhov txhaum los soj. Yexus Yawm Saub tsis tau qhia tias nej ua li no txhaum no yog.